Амар сайн, хүндэтэ харагшад! Будалан нютагайхидай болгодог болоһон тоһон гэдэг эдеэн табаг дурадхахам. Манай эндэ гол зүйлнүүдынь тибэһэн, майһан хоёр болоно. Иимэ зүйлнүүд хэрэгтэй болохо: ээзгэй, вафля, пряник, тибэһэн, үзэм, майһан. За. Болоһон тоһон бүтээ. Бүлеэнээршье, хүргөөдшье эдихэдэ болоно. Һажаалдаад хээд үзэгты даа.